Өмір жайлы жеті ақиқат. Ешкімді сөгіп жазғырма. Өмірде сөйлей алмайтын адамдар да бар. Тамақтың дәміне шағым айтпа. Шерге ас таппай отырған кісілер бар. Жан-жарыңа жөнсіз кейіме. Кеше біреу жұбайынан айырылған болуы мүмкін. Үйім тар деп көңілің түспесін. Біреудің басында баспана да жоқ. Ұл-қыздарыңнан шаршадым деме. Бала сүйе алмайтын адамдар бар. Жұмысым ауыр деп жабырқама. Кейбір адамдарда ол да жоқ. Өз өміріңді қарғап түңілме. Айықпас дертке шалдығып, төсекке таңылған жандар аз емес. Өмір ол сый. Оны өкпе ренішпен өткізбе. Қолда барда барыңды бағалай біл.